Liisa Kruusmägi on õppinud kunsti Eesti Kunstiakadeemias. Teda peetakse üsna andekaks joonistajaks ja illustraatoriks. Kruusmägi esines sellel aastal Valgaleris näitusel Teekond, kus oli väljas ka see töö, mille pealkiri on Mis siis kui. Tööl näeme mehest ja naist istumas oma koduses keskkonnas, ümbritsetuna tervest suurest hulgast esemetest. Kas neil tõesti on midagi veel puudu?